Эфирын иворъёс, студиын Светлана Белых. Ӟечбуресь! Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Кунпуш ужъёсъя министерстволэн коллегиезлэн паськытатэм кенешонэз ортчиз. Отчы Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв пыриськиз. Ужрадын ортчем арлы йылпумъянъёс лэсьтэмын. Балезино ёросын газэн эстӥськись ньыль выль котельнойёс эскерон вылысь лэземын. Соос интыяськемын Эркеш гуртын но Исакын. Отысь шуныт школаосы, нылпи садъёсы но пересьёслэн юртазы вуэ. Дэбес ёросысь Тыловай черкогуртын «Лымыпог» фестиваль ортчиз. Ужрад гуртоослэсь быгатонлыкъёссэс вырӟытон вылысь, веме карон мылкыдзэс ӝутон но сям-йылолъёсты утён вылысь чакламын. Туннэ кунпуш ужъёсъя министерстволэн коллегиезлэн паськытатэм кенешонэз ортчиз. Отчы Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв пыриськиз. Ужрадын кунпуш ужъёсъя министр Александр Первухин ортчем арлы йылпумъянъёс лэсьтӥз. Валтӥсь лыдпусъёс сярысь ке, шаерамы кылем арын оглом 26 сюрслэсь трос йыртэман учыръёс но йыружъёс пусъемын. Со валля арен сярысь 11 процентлы ичигес. Со пӧлысь 61 процентэз сэрттэмын-пертчемын. Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв саклык висъяз тӧрлык ёзъёс но ведомство куспын герӟетъёс юнматонлы. Кунпуш ужъёсъя министерство но элькун, кылсярысь, сюресъёс вылын кышкыт учыръёсты палэнтон бордын валче ужало. Улос тӧролэн чакламезъя, та ласянь выль луонлыкъёс усьтыны кулэ элькунмылэн «Кышкыттэмлыко но ӟечлыко сюресъёс» федерал программае пыриськемез. Соя Удмуртиын туэ 1200 иськем сюресъёсты тупатыны чаклало. Удмуртиын нылпи вордӥсьёслы юрттэт сётонъя нимысьтыз ужрадъёс чакламын луозы. Россиысь улосъёслы сыӵе ӵектон сётэмын вал «Единая Россия» партилэн али ортчем ӧтчамаз. Кызьы вераз туннэ журналистъёсын пумиськоназ ӧтчамлэн делегатэз, Удмуртиысь Кун Кенешлэн тӧроезлэн нырысетӥ воштӥсез Светлана Кривилёва, шаерамы та ласянь нимысьтыз ужась группа кылдытэмын ини. Удмуртиын кылем ар ӵоже 21 сюрслэсь ятыргес нылпи вордӥськиз. Азьвыл арен ӵошатыса, со сюрслы ӧжытгес. Тужгес но сюлмаськытэ нырысетӥ нылпи вордӥсьёслэн кулэсмемзы. Миым шаерамы 7,5 сюрс пала семьяос нырысетӥ пиналзэс вайизы. Азьвыл арын сярысь со 900-лы ичигес. Кыкетӥ нылпизэс вордӥсьёс 250-лы ӧжытгес кылизы, куинетӥзэ — 50-лы. Юрттэт чакланы ӵектэмын ӵапак нырысетӥ, кыкетӥ но куинетӥ пинал вайыны мылкыд карисьёслы. Балезино ёросын газэн эстӥськись ньыль модульной шуиськись выль котельнойёс эскерон вылысь лэземын. Куинез соос интыяськемын Эркеш гуртын, одӥгез Исакын. Отысь шуныт вуэ школаосы, нылпи садъёсы, культура юртэ, трос квартираем коркаосы, пересьёслэн юртазы. Котельнойёссы та гуртъёсын быдэсак вужмемынэсь ини вал. Милям съёмочной группамы вуылӥз Исак гуртэ. Исак гуртысь школаын толалтэ котьку но кезьыт луэ вал. Туфлиен, векчи дӥськутэн ветлэммы ӧвӧл, шуо ӧнерчиос. Но пиналъёс но, дышетӥсьёс но осконэн улӥзы, соос доры но шуныт вуоз. Курткаос дӥсяса пиналъёс ветло вал, шунтӥсь приборъёс пуктылӥмы классъёсы, шунытгес мед луоз шуыса, пиналъёс бызьылӥзы ни коридоръёстӥ, номыр но ӧм ни шуиське вал. Ну, зэмзэ кезьыт, зэмзэ ик ми ваньмы туж шуныт дӥсяса ветлӥськомы вал. Гуртын котельной лэсьтыны кутскемзы бере осконзы эшшо но юнмаз. Со шуркынмон толэзе ужаны кутскыны кулэ вал ини, но подрядчик ужъёсты чаклам дыръя быдэстыны ӧз быгаты. Соин ик школаез, арлыдоослэсь юртсэс, культурая юртэз но улон коркаосты вуж котельной ик шунтӥз. Нош со ялан сӧриськылӥз. Согласно контракта, подрядчик должен был завершить все строительно-монтажные и пусконаладочные работы к 30 ноября прошлого года. Ну, приступил он только в конце октября, на объекте все документы получил. Ну, в связи с тем, что вовремя не приступил, это, считаю, основная причина задержки, что мы не вовремя подали. Сюлмаськонъёс вайиз куазь но, кезьытъёс вазь вуизы. Соин ик 1-тӥ шуркынмонысен Балезино ёрос администрация вылӥ дасьлыкъя режим кутӥз. Туннэ солэн кулэлыкез ӧвӧл ни. Эскерон вылысь выль котельноез лэзизы ни. Солэсь ужаны кутскемзэ Исакын улӥсьёс соку ик шӧдӥзы. Мыным потэ, ваньмыз дыр шумпотӥзы, шумпотӥзы, малы ке шуоно, вылад сыӵе трос дӥсяно ӧвӧл ни. И пиналъёслы но туж шуныт, урокын но пукыны шуныт, малпаськонэз ӧвӧл, кынмиськом яке ум. Исак гуртысь выль котельноез быдэсак лэзёзы ини вуоно толэзе. Вераны кулэ, таиз сезонлы Балезино ёросын модульной шуиськись куать котельноез ӝутэмын-лэземын. Вуоно толалтэлы эшшо куиньзэ пуктыны чакламын на. Но подрядчикъёсты табере рос-прос эскерозы, чаклалозы. Туэ Исак гуртын сямен югдур медаз кылды ни. Юргис Алексеев, Светлана Буланова, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ижкарын тулыс вутудӟон вакытэ шугъяськонъёс кылдыны быгатозы. Со сярысь ивортэмын вал карысь шуэрес учыръёсты палэнтонъя но бервылъёссэс утялтонъя комиссилэн кенешоназ. Ӧрилэн ёзчиосыз Иж шурлэсь пыдэссэ сузян, ярдуръёсысь дамбаосты но мукет сооружениосты чаклан, югдурез усён уен-нуналэн эскерыса возён сярысь кенешизы. Ӧнерчиос верамъя, сӥзьылысен чакламлэсь одӥг но ӝыны поллы тросгес лымы усиз ни. Солэн зыкталаез 60 сантиметрлэсь ятыр. Мускытлыкез 180 процентлэсь вылӥын. Оштолэзе, куартолэзе куазь шуак шуныт кариськиз ке, лымы шунам ву ӝутскыны быгатоз. Шукырес учырлэсь утиськон понна вутудӟонлы али ик дасяськыны кулэ ини, пусйизы комиссилэн ёзчиосыз. Нырысетӥ тулыспалысен удмурт кылэз дышетыны мылкыд карисьёс понна дунтэк курсъёс нош ик ужаны кутскозы. Соос Ижкарын кӧня ке площадкаосын, озьы ик ёрос центръёсын радъяськозы. Дышетскон программа 72 часлы чакламын. Урокъёс арняяз кык-куинь пол ортчылозы. Группаос удмурт кылэз кӧня ке тодӥсьёслы но, чик валасьтэмъёслы но чакламын. Ӧнерчиос верамъя, удмурт кылэз дышетыны мылкыд карисьёслэн лыдзы арысь аре йылэ. Кылем арын удмурт кылэз дышетонъя курсъёс Ижкарын, Можгаын, Глазовын, Воткакарын, Кезын, Вавожын, Эграын, Грахын но Якшур-Бӧдьяын ужазы вал. Та туэ сыӵе интыос йылӥзы. Вылез вань кык площадка, туэ выль площадка кылдӥз, со Кияса но Сюмси ёросъёсын ужалозы нырысетӥ, ужалозы кык группаос, соос асьсэос потӥзы ми доры, сыӵе мылкыд веразы, сыӵе площадка лэсьтыны, отын адямиос люкаськизы. Элькунысь туризмъя объектъёс, проектъёс сярысь ивортодэт вӧлмытонэз паськытатоно. Сыӵе курон пуктӥз Элькун кивалтэт культурая но туризмъя министерстволы. Угось асьме данъяськымон интыос, ӵектосъёс сярысь элькунмылэн палэназ но, озьы ик шаерамы но тросэз уг тодо на. Соин ик туэ ивортодэт вӧлмытон бордын рос-прос ужано, шуо ӧнерчиос. Мон малпасько, будэтса 4-5 миллион тӥни со направление как раз по информированию населения по туристическим возможностям Удмуртии нимаськись портал-а со луоз, сайт-а со луоз, яке мукет сайтъёсын-а милям отдельной окошечкомы ке луысалыз, асьме сярысь тросгес калык, тросгес регионъёс, тросгес потенциальной туристъёс тодысалзы. Удмуртиысь Татьяна Запевалова «Татьяна Поволжье» конкурсын «Мисс Гармония» нимен пусъемын. Конкурс арлы быдэ радъяськылэ Татьяналэн нуналаз, 25-тӥ толшоре, Приволжск федерал округе пырись одӥгаз улосын. Отын ӵошатско округысь вылӥ дышетсконниосысь Татьяна нимо студенткаос. Берлоез вожвылъяськон ортчиз Мордовиын. Вормисе потӥз Чуваш кун университетын дышетскись Татьяна Семёнова. Удмурт Элькунлэсь данзэ утиз Татьяна Запевалова, Удмурт кун университетысь математикая, ивор вӧлмытон технологиосъя но физикая институтын кыкетӥ курсын дышетске. Вылӥ дышетсконниын радъяськылӥсь вань ужрадъёсы, конкурсъёсы пыриськылэ. Озьы ик спортэн эшъяське, тайской боксэн. Вуоно арын «Татьяна Поволжье» конкурс Чебоксарын ортчоз. Ижкарын арлы быдэ радъяськылӥсь «Ӵошен шунытгес» фестивальлы йылпумъянъёс лэсьтӥзы. Ужрадэ пыриськемъёсты тау карон гожтэтъёсын пусйизы, нош коррекционной шуиськись нылпи садъёслы эм оборудование басьтыны сертификатъёс сётӥзы. Ӵапак сӧсыр пиналъёслы, начар семьяосысь но секыт улон югдуре шедем пиналъёслы юрттон вылысь арлы быдэ радъяськылэ та фестиваль. Ужрад Выль ар праздникъёслы йылпумъян выллем ортчиз. Фестивале 2000-лэсь уно улосчиосмы пыриськизы. Миым Россиын кинолэн арез вал бере, керттэм арбериос, шудонъёс, кино выжыкылъёс, мультфильмъёс вылэ пыкиськыса быдэстэмын луыны кулэ вал. Озьы ик керттэм дӥськут но вайыны быгатӥзы. Соосты ярмаркаосын вузаса 200 сюрс манетлэсь ятыр коньдон люкамын. Сое Ижкарысь сӧсыр нылпиосын ужась 218-тӥ но 271-тӥ нылпи садъёслы сётӥзы. Люкам коньдонэн та нылпи учреждениосы эм оборудование басьтозы. Дэбес ёросысь Тыловай черкогуртысь лулчеберет юртын Выль ар праздниклы кыкетӥ арзэ радъяло ни «Лымы пок» фестиваль. Ужрад чакламын гуртоослэсь пӧртэм быгатонлыкъёссэс вырӟытон вылысь, веме карон мылкыдзэс ӝутыны, сям-йылолъёсты утьыны. Пичи дырысь выжыкылын пӧръяськод кадь Тыловае вуыса. Татысь культура юртлэн азбараз огдыре трос лымы погъёс люкаськиллям. Соос шоры учкыса амалтэк мылкыд ӝутӥське, бадӟымезлэн но, пичиезлэн но шудон мылкыдыз ӧръяське. Лымы погъёс ульчаын гинэ ӧвӧл, клублэн пушказ но кузёясько вылэм. Кинъёс, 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 минъёс лыктӥллям. Туризмез азинтонъя «Лымыпог» проект Тыловаын кыкетӥ ползэ радъяське. Нырысь ортче гуртъёс пӧлын лымыпогъёсты лэсьтонъя вожвылъяськон. Кылем арын Дэбес ёросын улӥсьёс гинэ пыриськизы ке та ужрадэ, туэ Вотка но Эгра ёросъёс итӥськизы шулдыр конкурсэ. Та чебер ӵектосэз малпаз но улонэ пыӵатӥз Людмила Миронова. Мынам сыӵе малпанъёсы кемалась кылдэмын ини вал. Кызьы ке но Тыловай котырез милесьтым вылэгес ӝотыны, поттыны калык пӧлы, медам вуны со шуыса. Малы ке шуоно, милям Тыловайысь трос тодмо адямиос потэмын. Мае вералод, тани одӥг фамилия Корепанов-Камский шуиськом. Анетта Петровна Сидорова, министр культуры, куке ужаз, собере Валентина Бекманова, ну, пӧртэм мукетъёсыз но. Одӥген корез но уд берыкты, ӵошен гурезез но вормод, шуо калыкын. Людмила Ильиничналэн мылкыдыз ачиз кадь ик тэк пукыны чидасьтэмъёслы паласькиз. Лыктэм куноосты быдэс уллё лымыпогъёс шулдырто. Шумпотыса кошко, пиналъёс ещё милесьтым учко обрядъёсмес. И аслаз малпанъёсынызы кошко. Тодо, кызьы азьло шулдыръяськизы калык, егитъёс, мӧйыос. Всегда пӧй капчи мылкыд вылэ эктӥськом, кырӟаськом, нош собере эшшо мылкыд капчи луэ на. Кызьы Шаркан ёрос Тол Бабайлэн шаерезлы пӧрмиз, дэбесъёс но Тыловай гуртсэс лымыпоглэн вордскем гуртэзлы пӧрмытыны малпало. Светлана Кибардина, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Лымы мунёосты тросэн адӟыны луоз матысь дыре Ижкарын но. Тулыспал толэзе космонавтъёслэн парказы лымы мунё лэсьтонъя 10-тӥез тӧдьы фестиваль ӵошатскон ортчоз. Туэ со экологилэн арезлы сӥзьыса радъяськоз. Лымылэсь арбериос лэсьтонъя конкурсэ пыриськыны быгато семьяослэсь, организациослэсь, дышетон юртъёслэсь, нылпи садъёслэсь кылдытэм командаос. Туннэ таин ваньмыз. Ӟеч луэ.